a nungta Pasian hi pen maw. Tuni i pulak dingte zong Pasian kammal mah hi ei. Tuni khomun lengah zu tungah a diakin natna i cih hong en damsak thei lo hi hang. Ahi hang Topan tuni-in ah khomun lengah zu tungah damna om hi. Amen. Zatui zaha leitungah na nek na dawn khempeuh medical zatui zaha tawh kibawl hi a, khomun lengah zu pen zatui zaha a kihel ngiat lo Pasian kiang pana damna sitset hi. Tuni-in a thakin Topan thupha hong pia ta hen. Tua Topa pahtawi ziahziah ni ei. Tun khat hi leuleu ei ve. Khomun lengah zu ne ta, Topan na mawhna hong maisak ding, to ding, thu kingetsak ding, mawhna kimaisak ding. Amen. I mawhna mai nadinga thu kingen hi lo, hong maisak Pasian hangah ei zong mi maisak ding, mite zong thupha pia ding. Amen. Koi vekin kilen ngeingai nei, thu kingetsak ngeingai ding, thupha kipia ngeingai ding. Tuni na thupiakna, na thupha piak khat mate in thupha hi cih maw. Ngoi i ziat i ve tek na na ci vo maw? Lau kei in ci uh. Pasian in sihna zawh a thokik Topa hi. Topa nong ompih hi. Pasian nong it hi. Nong maitaina in ka cidamna hi ci nei. Nong nuih mai cianga kei zong tuni-in ah a nuih mai zo hing ci nei. A tawpna dingin ah Topan thupha hong pia hen. Ei, thu ngen ziahziah ding maw, thupha kipia ding. Halleluiah. Topa nangmah na hoih hi. Topa nangmah phat ding na kilawm hi. Na min phat nangmah hong pahtawi ngiat ung. Minthanna, vangliatna, sawtna khempeuh nang kong pia uh hi. Tuni Pa Pasian nangmah thawhkik ni siangtho ni tanga Pa Pasian na hoihna vangliatna teng musak aw Topa, khomun lengah zute thupha pia ngiat ung. Ka lung uh dam ei Topa. Kote lakah nangmah a nungta Pasian Kha Siangtho. Oh, Pa Pasian Kha Siangtho, na damnate pulak ngiat ung ei. Na vangliatna pulak ngiat ung, gualzawhnate pulak ngiat ung ei. A lamdang nangmah kha nasepnate muak ngiat ung ei. Oh, innkuan bangsa kit kilemna, matut daupai gualzawhnate muak ngiat ung ei Topa. Kha Siangtho nangmah hong ompih hong tonpih ngiat. Kote laizang a na a sem Pasian Topa nangmah hi ci ei. Oh, Pa Pasian na vangliatna pulak ngiat ung ei. Matut daupai gualzawhna, cidam ludamna. Oh, Pa Pasian natna satna na gualzawhna vangliatna pulak ngiat ung ei Topa. Oh, Pa Pasian pilna cimna thupha. Pa Pasian Topa tuni hauhna thupha. Nangmah hanga nopna thupha. Pa Pasian Topa nangmah min tawh muak ngiat ung ei Topa. Khutma kema nangmah hong ompih tonpihna ka lung uh dam ei. Na bawlpih thupha piang ciang tonpih gualzawhpih Topa. Nangmah hi ci ei Topa, khat le khat nangmah min tawh thupha kipia ngiat ung ei. Singlamteh tung na gualzawhnate pulak ngiat ung ei. Na sisan vangliatnate pulak ngiat ung ei. Damna Pasian nangmah hi ci ei. Gualzawhna Topa nangmah hi ci ei. Nangmah phat ding a kilawm Pasian hi ci ei Topa. Nangmah vangliatna pulak ngiat ung, nangmah hoihnate pulak ngiat ung ei. Khat le khat thupha kipia ngiat ung. Khat le khat nangmah min tawh thupha kipia ngiat ung. Oh, ka kitheihpih lo ka haksatnate uh ah, oh, ka kipuakpih thei lo van ngikte khempeuh nangmah khe phung zuanin khat le khat nangmah khut sung kia thu kong ngen uh. Nangmah hoihnate pulak ngiat ung ei Topa. Halleluiah. Pa Pasian Topa nangmah na hoih, Topa nangmah phat ding na kilawm hi. A nungta Pasian minthanna vangliat uksawtna khempeuh nang hong pia ung ei Topa. Kote laizang a om a Topa, kote nangmah hong ompih makaih Pasian Topa. Nangmah na men Topa na tawh ka lung uh dam ei Topa. Oh, tuni zingsang sak pan khang pan, oh, Pa Pasian na pawlpi mimal kim innkuan kim hi-in ah biakpiakna a zang na tate, online pan hong zang ngai khempeuhte tungah zong Topa, nangmah damna om in, nangmah nopna om in, a lamdang nangmah kha nasepnate Jesu min tawh muak ngiat ung ei Topa. Oh, Pa Pasian na gualzawhna vangliatna thuphate Jesu min tawh pulak ngiat ung ei. Tuni nangmah zing nisuak thak kote sungah hong thaksak, hong nosak, nangmah itna na van daituite tawh zingkhua hong vaksak a hong hingsak sitset Pasian Topa ka lung uh dam hi. Sihna zawh thokik Topa nangmah hi ci ei. Nangmah gualzawh vangliat pulak ngiat ung ei. Tuni ka zet ka vet na tanu na tapate khat le khat nang kote mawhna hong maisak. Ko zong Topa ko tawh mawh mite Jesu min tawh maisakna pulak ngiat ung ei Topa. Ka ci ka sau lunggulh duhna duhap huaihamna khempeuh singlamteh tawh na gualzawhnate pulak ngiat ung ei. Nangmah bang lungsim maisakna itna lungsam lungsim Topa Jesu min tawh muak ngiat ung ei. Khat le khat thupha ka kipiak uh ciang nang pia takpi ding cih tuni na thupha tawh inn lam hong zuansak ding. Kalthakte sungah nangmah vangliatna tawh lungtai maitai lungnuam khamuang a zingvai hong hawmsak den ding Pasian. Tuni ka hun ka vaite nangmah na kammalte muak ung, Kha Siangtho nangmah muak ung, na pulpit siangtho hong luah in. Ko a ding kitangsam kammalte hong pulak ngiat in Topa. Nangmah khut sung kiap Jesu min tawh thu kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Topa thupha cin khat le khat kinohset ziahziah ning uai. Khat le khat thupha i kipiak ciang, khat le khat i kimaitai ciang. Amen. Khat le khat i kimaitai a thupha khong i kipiak ciang, na sunga na gen ngam loh, na van ngikpi Topan lakkheksak ahi ve. Amen. Na thupha piakte in thupha ngah lo in, nang pen tuni a thaka lungsim thak tawh tu dingin, lungsim thak tawh Topan hopih dingin, lungsim thak Pasian thupha a dima inn lam hong zuansak ding. Topan minthanna ngah ta hen. Tua hi ciang tuninah khat le khat thupha i kipiakte Pasian a lungdam ci vaw. Topa itna pen tua banga khat le khat i kimaisakte Pasian i mit a mu lo, a yang Topa eite ompihna hong langsak hi ci ven. Aina, Johan masa bang sim leng e, Khristian ka hi ci, na Khristian mipihte khong bang ci, na simmawh le, na gensiat le, na biakpiakna zuaupi hi ci ven. Aina, ei pen mi in hong maisak ding, Pasian hong maisak, a yang en maisak vet lo ding ut den e. Tua ciang tua pen Christian life hi thei ngiat lo. Tua hangah Jesu in gentehna khat ngen ahi ve. Mihau mahmah hi loin, mi khat in hau in, a hauhna pen mi khat in leiba sum lala, ama a milian pen a thipa khia pai in, Topa hong pia zo keng, maisak in ci. Amah a ciah ciah bang ci, aman 1000 a bapa maisak lo, thong sungah khum ci. Pai va sam. Ken a billion a hong maisak, nang bang 1000 maisak lo. Maisak ngiat i Topan thupha hong pia ta hen. Mavan daupaina i cih mawh maisakna hi. Tuninah tapidaw Jesu hanga hehpihna gupna kitan lo hi. A yang na maisak zawh lohna in na mai hong khaktan hi. Khutma khemah matut daupaina i cih mawh maisak zawhna hi. Amen. Itna hi. Amen. Tua hi cianga tuni gina le gina ta kei leng, Jesu in hong maisak ahih teh na maisak zahzah nang na mavanga na daupai dinga na lung a nuam ding lel ahi ve. Maisak lo a na humna zahzah nang le nang kingak ding. Tua hi leh a kingak le a kikol hi leh koi nuam zaw ding? Hei, tua hi lel ahi ve. Tuni i pasalte, i zite, i mote, i teekte, i u i naute khempeuh tungah i lungkim lohna hi maisak zo ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua hanga hong maisak ing ei, mate, ci ngiat, i kam papau ngiat ding. Ka maisak lam a lungsim in thei mah e na cih leh tua bel a hun khat teh hong poto zel ding ahi ve. Kam a pau ngiat bang hanga thupi? Paul in ah Rom 10 a neu 9 pan i kam a i pulakna a hanga gupna kingah ngiat. Amen. Gupna na ngah taktakna na kam a na pulak ngiat. Tua mah banga na khat peuhpeuh hong it ding cihte thei na lel lo dia. Nupa kum 10 kiteng i bang ci lo ding. Tua i cihcih mana a nop thei lo ahi ve. I kam a hong it ing ei, hong ngai ing ei na cih ciang na zak loh khat kikhansa thei lo a, na zak khat kikhansa pah ahi ve. Amen. I kam khawng tawh maw, hong it ding ci leng papite va kipalsasak hang a khitui hong luang geugeu dei ve. Tua cianga nupite in bang ci, sik emsan banga na deihdeih dana lom thei ta hi ve. Tua thusim pen ngen kha mawk ing ei nguai. Amah thusim i cih khawng pen mi hazatna le elna thusim nei lo dingin innkuan sung nopna a mi hong theihtel zawh loh thusim tawh khangto ding. Amen. Ka tua cih ciang, zing ka thawh baih ciang, niangtui ka bawl ciang ka lawmpa lungtai ahih leh tua bang ahi zo tawntung ding Topa kei hong thupha hong pia o. Tua lungdamna nang sum tawh na lei zo na? Kilei zo lo ven. Tua lungdamna le minute khat nopna na ci-in tua na suntang ni khempeuh a gualzo hi pah na hi ve. Amen. Tua hanga thusim tampi i neih ding thupi ahi ve. Kong tawh cih hette deih kei ing ei, kong tawh cihte deih ing ei. I mit hek nangawn innkuan cih i kitel ding thupi ahi ve. Amen. Tua hi ciangah i mailamah i khantoh kum Pasian sungah khangto ding, mi gensiatna, mi elna, duhhap huaihamna sungah khangto lo ding. Tua hanga tuiphumpa Johan in ka Pasian Jesu a lian semsem ding, kei ka hih leh neu semsem ding. Ei pen Jesu sanga lian zaw in i Jesu khuhcip in i Jesu a dinga mun om lo. Ahi na leh, tua hi cianga Jesu mah a lian semsem ding, Jesu mah a kilam semsem ding, ni khat ni teh amah mah Pasian hi cia lei le vanah khukdinah kipahtawi ding pa hi ven. Vanmi siangtho a tul a thenin siangtho, siangtho hi ci-a tuma donga vantungah a phat ziahziah pa tua Jesu hi. Tua pen i biak Topa hi. Ei tapidaw hi lo hi hang. Sih ngal nadinga sih ngaka pawlpi a om hi lo hi hang. Topa na thakin hong lawng ngiat hen. Na nuntak sungah tua van le lei a lian pen Pasian a biapa, a bianu a thawhkik ni, nipi ni a kei biakinn pai ding, naihsun lecin bang hang lungdam lo thei a om ding? Bang hang ei zekai ngam ding? Bang hanga tuni ei i duh i deih khat credit tata kai ngam in, i nikten puansilh nipi ni a dih 10, 20 man lei ngam lo. I biak Pasian tel lo hi hang. Interview na pai ciang, siten na phi ciang, zinlawng pen na teng ngam na? Sandal khawng, kepika khawng na bulh na? Nik le puan tungah a hoihna kinga hi lo a, i biak Pasian i tel ciang i hihna zahzah Topa mai-ah kisunga Pasian phatna pen mi hampha i pen hi lel hi. Tua dih Topan thupha hong pia ta hen. Amen. I deihna i nget a tam semsem ciangin na nuntakna kahto loin kia semsem a, Pasian na phatna a tam semsem ciangin na nuntakna Pasian phatna in hong tawisang ahi ve. Amen. A thakin Topan thupha hong pia ta hen. Tuni a ngina lo nuntakna mah Pasian mai-ah tuni mi kizuakte nangawn, numeite Samaria, tuni numei kizuak nuai zongin a mawh laitaka Jesu khephungah a kizuan nute khong Pasian in hong mawhsak kei, ngina kei ci ei, na ci peuhmah lo, itna tawh tua mah a huai den Pasian ahi ve. Hehpihna i cih pen a hehpih tak lo mite mah i hehpih cianga hehpihna hi. Tua hanga gupkhiatna ah condition, uncondition, Pasian in nang le kei lam pan bangmah phattuam nading en ngiat lo a Tapa Jesu hong pia hi. Amen. Tua pen uncondition, bangmah tungah kinga ngiat lo. Pasian in hong it. Tua hanga Pasian a ut penpen, ka piak Tapa Jesu hanga hell sung pan nang hong lakhek in, vangam ah nang tawh kei tawh a tawntunga si nawn lo a na nuntak nadinga ci-a Pasian in a gel nuntakna sungah tuni a lungdam a maitaih a Pasian a phat ding ci Pasian a ut pen hi ngiat. Tua hanga Paul in Efesa te hong lai a khak teh, Topan maw, a gim a tup a sawmna pen Jesu Khrist hangin ni tawp ni ciangin nang le Pasian a cih ciang, thu um mite le Pasian, mimawh mite le Pasian pen ni tawp ni cianga a mang khawm, a tawlnga khawm a si thei nawn lo a a nuntak ding pen leipian ma pek a ut pen le a gim a tup a sawm pen hi ci ngiat vaw. Amen. Tuni nu le pate i thawh ciang i gim i tup i sawm pen om ahi ve. Pa pawlkhat an huan theite, an huan huan taten an ne ding. Nupite le puan sawp, puan thep mete i tu, koi tuni ko tua hih ni ngei cih gim le tup sawm nei hi a ngei ni simin maw. A yang Pasian a pen a minute a second pai-ah a gim a tup a sawmna pen nang le kei Pasian tawh tawntungah kikhen nawn lo ding. Hong kikhensak sihna pana koi bang hi le la thei ding ka hiam ci a ngelteh, tua a mawhna a bang ngiat lo sisan bekin la thei dei cianga, tua sisan hanga Pasian a lungkim ahih cianga Jesu in, Pa, na pian pian ma peka na gelkhol ahi nuntakna tawh biakpiakna na lungkimna banga a pia dingin kei hong pai ing ci ngiat. Amen. Tua hanga Jesu biakpiakna Pasian a lungkim ahih cianga nang le kei mawhna hong mu nawn lo, mimawh hong mu nawn lo, mai hi lel ahi ve. Hebru lai-at pa bang sim leng mai cihte om nawn kei ci lel vaw. Amen. Biakpiakna dinga tuusi kelsite kisam nawn lo, Jesu hanga khatvei biakpiakna kicing ahih manin a kicing biakpiakna pen piak kikkik kul nawn lo hi ci ngiat ahi ve. Amen. Ei pen i hoih zawh cianga Pasian i hoih zawh nawn lohte nohsoh, tua pen Christian life hi lo. Na hihna bangbanga na mawh na khelhna pi mah tawh Pasian hong it, tua pen hehpihna hun a cih tua hi ta. Amen. Tua hanga i nuntakna sungah i hih zawh zahzah Pasian a phat a, Pasian lungdam nadinga a nungta zo te mi hampha hi phot ahih teh, a nungta zo ding Topan thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah Johan lian 20-na, nungkal bang ni pia leng uai. Thawhkik hi ven maw? Tua thawhkikna sungah thupiang khat om ahi ve. Tua hangin ah Johan a lian 20 a neu 24 pan i vekin sim leng a kimun a. A kimun a leh Johan lian 20 a neu 24. Khatvei i vekin sim ngei nga, i dinsan sim nei. I tut zong sawt ta in maw, i mut zong suak pian le kilawm. I mu ngei ngai hia leh, khat, nih, thum. Nungzuite kiangah Jesu a kilah laitakin 12-te sung panin unau peng min no a nei Thomas om lo hi. Tua ahih manin nungzui dangte in ama kiangah, Topa ka mu uh hi, a cih uh leh amah in a khut siktukilh tawh a kikilhna mate mu in, tua a siktukilh ma vangah ka khutmete ka va khum tek kei a, ama pangpi zong ka khut tawh ka lawn tek kei leh ka um kei ding hi, a ci hi. Tua zawh nipi kal khat khit ciangin nungzuite zong inn sung khatah kikhawm leuleu uh a, tua hunin Thomas zong a om hi. Amaute hong kikhelhnelh uh ahih napi-in Jesu hong pai-in amaute lakah hong ding a, nopna ngah ta un, ci-in a hopih khit ciangin Thomas kiangah, na khutme tawh hong lawng inla, ka khutte en in, na khut zan inla, ka pangpi lawng in. Um lah nawn kei in, um taktak in, a ci hi. Thomas in zong, ka Topa, ka Pasian, ci-in a dawn ciangin Jesu in, kei na hong muh khit ciangin um hong pan na hi hiam? Kei hong mu lo napi-in hong umte adingin lungdamhuai mahmah zaw hi, a ci hi. I simkhia Pasian kammal tungtawn Topan thupha hong pia ta hen. Na tu kik vo leh. Hih pen a thupi mahmah na khempeuh ah a lamdan mahmah na nungzui Jesu a thawhkik ciang nungzuite tu kilangin a kilat laitaka Thomas na om loin Lai Siangtho bang om lo hiam cih zong ngen tuan lo. A kal kik ciang ni sagih ni giat ni ciang Jesu kilang leuleu in tua hangin ah Thomas sam ngiat na khut zan lawng hiah siktukilh zia ka khe lawng tua hi ciangah mi gente um pan lo ding, na muhte um pan lo ding tua na zakna tung a um mite zong thupha ngah hi ci. Hih Thomas nuntakna nungzui 12te lakah bang hang tuni ken hih gen nuam ka hiam cileh thawhkik ni nungkal, tun nungkal khit ciang tuni in ah i nuntakna sungah maw Thomas mah banga kimuang lah den mihing hi hang ei. Tuni umdana na tut phiauphiau pong hang a kiumsak bet a um zo taktak lo i ve. Bang hanga tua ci ka hiam cileh nungzui Thomas zong Jesu tawh kum thum le a lang sung kithuah in ah Jesu in a sih ding thum vei tam veipi ngen Jerusalem manawh ding hi ta. Tuni migiloten, siampiten, Pharisee miten tua a nungta Pasian tuucingpa thatlum ding, dawt ding, ngolum ding, cilphih ding a hiang ni thum ni teh kei hong thokik ding hing ci-in ah nungzuite khia ngen ngen napi in kuaman um vet lo ahih manin ah zingsang khuavak tunga Mary Magdalene khuami Mary cih bek Mary a dangte tawh dai va hawin nungzui kuamah pai lo hi ei nguai. Mary Magdalene pen Jesu in ah 12te a sap banga thungenna a sap hi loin dawi sagih a vei a, a Pasian nasepna a vak lai-a dawi sagih a hawlkhiatsak nu bek in ah tuni in ah Jesu han a om nawn lo hi. Hih munah om lo bang hanga misite lak zong na hiam? Hong ngensa bang thokik hi a cih ciang va pai inla ka nungzuite khia va ngen in a cih ciang nungzuite in Jesu thokik hi cih tuni in ah za pan va pai Peter le John mu pan. Tuni in ah bang hih bang hih zaw Thomas tungah bang hanga gen nuam ka hiam cih leh maw a thulu ah a piantuampi khat Thomas khat veiveite ei zong ei i nuntakna sungah Thomas bang vive i ve. Peter ciangah a i zulzul nam, a kamtam nam, a i pakpak nam ahi ve. Thomas ciang leuleu a nungzuite tawh kithuah in mapang ngei loin a nunglamah a om om mipa hi ci ahi ve. Ngen in ah amah le amah va kitul mawh se lo, Jesu in thu a ngen le aw ahi ve, ahi ve, tua ci le hoih vak ci se lo. Tua nungzui 12 atpa bangin a law maiset a neipa hi ci ahi ve. A ngennopna lungsim a tual niam ngiat. Ei dana tawta, khuata khong pakhang i di ahi ve. Ci pong ni maw? A yang bel amah Jew mite mah hi. Nungzui 12 a sapna kimah pa hi. A yang tuni in ah Thomas in ah Mate 21 ah bang ci hiam cih leh 28na Jesu in ah tua ciangin Jesu in amaute kiangah ci, note in bangci ngaihsut mawk na hi uh hiam? Mi khat in tapa nih nei ding, a tapa upen kiangah nang va pai inla leenggah lo ah va kuan o cin, a tapa upen in ah ut keng ing ci-in ah pai-in a yang kuan hi ci. Ahi na leh a tapa neu pen in va kuan mah ning ei cin tung vet lo. Ahi na, pawlkhat khat i nute pate khong kikhop khitte bang cin kikhop mah ning ei cin biakinn tung vet lo. A yang pawlkhat le kikhop thadah e ci. Nai a cin dektakte om thei lo, kithawi siset va pai. Tua pen Jesu in bangci ngaihsut mawk na hiam? Pasian in a mizatte maw, a hi valval, a pilte, a haute, a theite khawng na zang loin ei dan mah ahi nimnem khawng mah zang hi lel vaw. Halleluiah. Thomas in um zo lo ahih ciang kei bang hi leng a bil a nuai dik ta kei ve. Kum thum le lang sunga ka vei ka hun zat kei nang banga zang na hia cia nuai suk dih ei ve. Ahi hang Thomas in ah Topa a up zawh lohna hanga Jesu Thomas tungah kilang ngiat, lawng taktak o ci ngiat ahih manin hih Lai Siangtho hangin a sim mi khempeuh pianthak lawh hi ci mawk ei. Tua hanga bangmah a ngina lo, a pian a tuama amah le amah bang cia mi lak khawnga a kihi zalzal lo, a tualniam banga amah le amah a om mipa khat hanga ama tungah Jesu kituam lakin tun Lai Siangtho i simteh Thomas up lohna cia thulu om vel hi vaw. Ahi zalzal khawng hi le zong, a um khawng hi le zong om lo dih ei ve. Tua hanga tuni-in ah a masa penpen ah a pianthakna en ni. Luka lian 10, 20na, ahi zongin dawite in na thu hong man manin ah na lung uh dam kei unla, vantungah hell sung panin lakheka na min uh a kigelhna hangin lungdam zaw un ci vaw. Nungzuite 70 Jesu in sawl a tunte ka laisai. Peter bang le, Topa, thu ka ngetsak le dawite leng. Aina, khat leuleu, thu ka ngetsak le maw, ka khut ka ngak le, kamtuam ngah ziahziah lungdam ei. Pasian a kipakna, kipak lo. A kitelna, a kitelna. Jesu koi a lungdam pen hiam cih leh, na min hell sung pan kilakhek a vangam tuuno sungah om hi cih nang na tel a na lungdam a na khamuanna pen Jesu lungdam pen. Jesu tua na lamdang bawl tung khawngah amah kingah hi lo hi ei. Tulai Christianity ngaihsut huai hi. Tulaitak sia pawlkhat mi lawnte piangthak ding, kikhel ding, tuk ding. Jesu tuate amah a lungdam hi vet lo. Bang hang hiam cih leh, leitungah kong paina pen nang hang a inah mite tuni na ngak ciang kikhel dingin, kamtuam pau dingin, na lamdang piang ding Jesu a ut pen hi loin, vantung pan hong pai nuntakna an ka hi cih ne a na nuntak a na lungdam ding pen ka ut pen hi ci ngeu vaw. Amen. Johan a lian 3 bang sim leng, Pasian koi banga lungdamsak thei ding ka hi uh hiam cih Pharisee mite in dong. Pasian na lungdamsak theih nading uh thukham nam 10, Piancil pan tuni thuhilh, Mangmuhna dong nang lot ngah vo Jesu in ci lo. Pasian in vantung pan hong sawl Jesu ahi, tua nuntakna an umna, upna tawh sang le uh cin, nuntakpih le uh cin, ka Pa a lungdam hi ci ngeu ei. Tua hanga Thomas bang hanga um zo lo lai hiam cih leh, tuni-in ah a pianthakna en leng pianthakna Lai Siangtho nam nih om hi. Paul uh Kha Siangtho in a kap paihna khat pianthakna khat hi. Timothy pianthakna khat, a nu gil sung pan a suah kipan Pasian kammal tawh nungta khuasa a pianthakna zong om hi. Hih kikalah tulaitak Zomite Khristian ni ta kibuai hi. Telsiam thei ding Topan thupha hong pia ta hen. En pen mi i muhna tawh thu khen hi hang, Pasian a muhna tawh khen lo hi. Piangthak lo, kamtuam pau lo, piangthak lo, mate, a gamtat, na gamtat na kikhel zo na. Tuni leitungah piangthak pen ding na upmawh penpen kua hi ding hiam ngen o. Na muh lohna zong amah zong a pianthak zawh lohna dil zenin om inteh. Piangthak zo lecin khatvei nite Pasian ut lai niteh. Tua hanga Pasian biak ding sangah a mi kibia zaw i tel dingah. Tua hanga tuninah pianthakna nam nih nungzui khempeuh tuninah Johan lo tengah tuninah a sapna khem omsiat, nungzui 12te Jesu in sam ngiat a sapna sungah tuninah kihelsiat uh hi. Ahi hang Thomas pen tua sapna sungah kihel a, na lamdang na bawl sangin vantungah tuuno laibu sungah ka min Thomas cih kigelh hi ci a, na upna tawh na nuntakna kigelh takin na khamuanna pen na lungdamna hi hen a cih mite lakah Thomas a kihelpa in Jesu a thawhkikna um lo hi. Tua hanga tunin a pianthakna bang hanga a masa nih tawh ngenteh ka hiam? Tulaitak Pasian mizat i cih khawng mihoih kuamah om lo. Leitungah a lalbel a sia pen mite mah Topan a zatteh a zang hi. Hi lel hi ve. Amen. Topan na hoihna en a hong zang ngei lo ding a, Pasian Tapa sungah na nuntakna zahzah nang le nang na kitelna ah na lungnopna Topan a zang hi. Amen. Tua hanga tuninah Thomas pianthakna banga tuni a pianthak zong tampi om lel ni, lelin. I pianthak hang zong kuamah upna a kip zo kuamah om lo hiang. Hong kipsak zo tua Jesu bek hi. Hebia lai-atpa sim den leng tuninah eite a dingin tua upna a zopa, tuni khamuanna pa kiptakin om ni mate. Tua hanga tuni Hebia lai-at pan gupna mite, Pasian mite hanthawn tha a pia, tawsawn tawsawn, lamto lamto. Tua hanga Thomas zong tuninah hih munah piangthak mahmah, a min pen vantung tuuno bu sungah kigelh hi ci-a Jesu a gente lakah a pa ahih manin, a yang tua a pa mipa men thawhkikna na um zo lo. Tua hanga tuninah Thomas pianthakna nak pianthak lua hi. A nihna, a mapangpi pen kam tam lo, na khong a sep dite, tun kei bang ngen tangtang thei kai ve. An i duhte an huan ding hi loin sabuai tawh a kithuk dei ve. Aina leh tua hanga nupite bang ka ngen ngen tuai ve. Pasal teng tunte an a duhte thuk dingin an huan dih ning e cih dih lo ai ve. Thomas pen Jesu'n aw ceuh leh a kisam e cih leh ceuh leh a kisap a tun lian dan ai ve. A ngente nungzui teng tawh kithuahna maw, a yang kam tam vet lo ci hi. Om milmel, bangmah zong dawng lo, bangmah zong ama nuntakna sungah a lamdang Lai Siangtho mun nih bek kigelh. A kigelhna tam vet lo. Tua hanga amah pen a mapangpi pen Johan 11:16na, tua ciangin unau peng minno a nei Thomas in ei zong amah tawh a sikhawm dingin va zui ni ci-in ah a nungzui. A kampau sunsun hi lai ei. A lamdang dandan, a kam tawm didan. Kei bang sang tawm zaw lai inteh. Kum thum le lang sung Jesu tawh kithuah a kampau hih munah kigelh lian bek e. Tua pen Lazarus a sih cianga Jesu in ah, tu-in ah sanggampa Lazarus ihmu ta ahih manin a cihteh, a dangten tho ta ding hi ci. Aman a si ta hi ci ngen lo hi cia maw. Tua leh tuni ka lungdam hih munah omin ama i tua munah om le Pasian minthan nading hi, va pai ni a cih cianga Thomas in ei zong va pai in ah amah tawh va sikhawm ni. A kampau hih bekbek om hi vaw. Tua hanga amah pen a nuntakna sungah Pasian in tuninah Jesu in thupha pia inah unau peng minno Thomas pen amah bang hanga a peng min cihte a lawhna hi ve. Unau peng hi lo. A yang Lai Siangtho siamten Mate tawh kithuah hi cia unau zong hi thei ding. Ngeten an Judah zong tawh unau hi thei ding hi. Tua hi kei leh Jesu brother mete a sanggam zong hi thei ding hi cin. Tua pen amau i kilawhna nang pen a ngeten an Judah bang khat om khin ahih cia maw. Tua hi cia kitelkhialh loh nadinga zong a peng min a pia zong hi thei ding hi ci maw. A yang tuni hih munah bang hanga ken deih ka hiam cih leh Jesu in va pai in Lazarus va phong ding ahihna munah tua leh nang tawh va pai a va sikhawm ni. Lazarus a sih mah ei zong va pai in va sikhawm ni, va kiphum khawm ni, ahih kei leh va om khawm ni. Ngoi kithuahna en leu cin kithei pah lel ahi ve. Mi pawlkhat maw i hih bangbang ang hihpih ngeungeu i lawm om hi ei. Kial leng zong kialpih ngeu, thuak leng zong thuakpih ngeu mete. A yang bangci kam tam khol lo i hihna bangbang ang zui ngeungeu. Keuh ta leng zong kap lo, hong zuizui. Simmawh ta leng zong zuizui, hong zuizui. Mi pawlkhat tawh dan om ahi ve. Tua hanga Thomas zong amah tawh dan nama a mapan laitak. Tua hanga a tawh banga a mapanga bangmah a gina lo a, ci nei phuaih khat laka zong amah pen a nungsoh pen hih tuak ahi ve. Cihte phuaih khat laka amah a kizang lo pen na nengneng hong a la ding hi ding ahi ve. Sawltang zang ding maw. Tua dana a mapang pen hi. Tua hanga ama mapanna penah tuninah Jesu mah it tiuteu inah it ing cia a ngen tautau kei hanga a gamtatna tawh a zui den mipa khat na hi. Tua hanga tuni pawlpi sung khua zong biakna khua hahkat mahmahte zong piakkhiatna khua na cil teutau. Na ci vua. Huang kikhawm ngei lo zukham khat zong sum va dong leng a tam khia pen zong a mapang hi vua. Ka ngen nopna Topan ming deidan lo hi. Amen. Na gamtat tungah Pasian vangliatna kilang lo a, na upna sungah Topa nuntakna kilang hi. Tua pen itna hi. Amen. Tua hanga Topan tuninah Thomas thupha pia ama hanga mi tampin upna a ngah pen a ngina lo neu pen cik khat a mi bang pian lo khat nuntakna in leitung bupah Thomas uplohna tawh tha kilan upna kilang ngiat a. Thomas en leng amah bang mai lo. Tuni tua bang hontang khat ei lakah tu i ve. Nang Thomas bang hi cia ci nei nguai. Tuni pawlkhat khat khawng e, hih nuam napi in pau se lo tu hithiat lel. Mate, gentehna na, na hih valval se sanga, tansenzi kibawl ciang nong pai lengleng a na pumpi khawng na om lingleng na zong a sem ta dinga thangahna khat ahi ve. En tua khawng tel lo e, na ci vua. Ahi na leh, i veng i pam ah Zomi khat om ei, unau khat teng ei ciang na kilem kei hang na lungnopna khat om ahi ve. Ahi na, na khamuanna khat om ahi ve. Thomas zong a nginat kiang Jesu a khualzinna khempeuh, Pasian nasepna khempeuh ah amah pen tuni ahihna bangbanga Jesu zui-a mapang khat hi ei. A thumna a kineih se lo. Ei pen tazoh song tam lua. Kawlngam ah i theih dih ven, menta, menta mi i cihte ven tazoh song ahi ve. A piangsa thu khat amau a kineih pen tazoh song ahi ve. Ahi na leh, amau ahi taktak na hi lo. Tun Thomas pen amah ahihna bangah om nilnel. Johan a lian 14 i thubulphuh zong hih pan hong pai hi pai ve. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, note lunghimawh kei vo. Pa Pasian kiangah kei va pai ta ding, tuni na na om nading uh mun va bawl ning in maw. Kong pai khik cianga note tawh i omkhawm nadinga kei tun paito ta ding hi ngei. Tua hanga na na lau kei vo, Jesu in a nungzuite kiang ngen mate. Tunin kei va pai dingin note om nading mun a va bawl khol khit cianga keima omna i om theih nadinga, note hong a om theih nadinga, note hong la dinga kei hong pai kik ding. Ka Pa, ka pai nading mun na thei, na theih nading uh lampi na thei uh hi a cih cianga Thomas in bang ci, a neu 5na, tua laitakin ci ni leh, tua laitakin Thomas in, Topa aw, na pai nading mun thei lo ka hih manun lampi ding bangci theih ding ka hi uh hiam? A cih ciangin Jesu in ama kiangah, keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung lo ding hi. Nungzui 12 lakah a dong amah bek in, ama i dotna hanga Jesu in hih kei thuman nuntakna lampi ka hi cih ngenkhia lian pan e. Amen. Halleluiah. Thomas om kei le Jesu lampi a ina ding nangawn zong ei bang i thubulphuh ding hong om lo ding ahi ve. Hong piang lo ding ahi ve. Tua hanga nang na hihna ciangcianga tuni na nginat, na nginat loh hi loin, nu khat dinmun khawng mapanga na om limlemna pen, pa khat dinmun khawnga mapanga na om hithiatna pen Pasian nasepna lian penpen ahi ve. I theihna tung ei khat veivei en zel le maw? Thomas zong ai thei lopi ama khuaisian hanga Jesu in lampi ka hi cih kipulak set lian ahi ve. Nuntakna ka hi, thuman ka hi. Topan minthanna ngah ta hen. Amen. Tuni pawlkhat pen i buaina, mi i zite, mi pasalte i fel velvelna khawng mun ei zite khawng pumhawm thawh pong hi ei. A yang ei pawl bel tawh ci khangin maw? Thomas zong Jesu in a hawmthawh ding a pang beng khin lo ding. Tu tan om khawm a bang cia ka pai nading thei lo. Kei nong mu ve. Kei na mu le bang ci, Pasian a mu cia Johan a lian 3na bang ngen tangtang hi ven. A tu dong bang cia thei lo na hi cia nuai phei ding hi ve. A yang a man khuaisian a dotte aw, ka pai nading. Tunin ah keimah pen a thuman nuntakna lampi hi veng. Thomas a dot mana tunin ah leitung bupin Jesu in lampi hi cia a kilen ciuteu ahi. Amen. Nuntakna nguai, tua dan khawng om kei le maw, mi khempeuh Pasian ut lai di ve hang. Tulaitak en ve vua nungkala Easter Sunday pen Transgender Sunday a kikhel hi ven. Ngaihsun ve vua. Mite tun Timothy te Paul in a lai-atna sungah ni khat nite maw tua gilo pan tutmun luah dingin Pasian ka hi hong ci ding hi ci ta ven. Leitungah tua hun hi ta. Jesu gumpa Topa na sanna hanga gawltan hun hi ta. Tulaitak Mangkangte Jesu in Topa hi, no. Ngen thei lo ding. Tua Jesu hanga nuntakna pen om mit kilakhek ta, kideih nawn lo. Bang hang? Lai Siangtho lui pek pan Jesu gumpa honpa ding pen Herod kumpi pan thatsak. Lai Siangtho lui ah Moses a neu a kipan kumpi pan naupang kum 2 nuai a sih nadinga thatsak. Bang hang? Jesu hanga nuntakna khanggui a bei nadinga leitung in a hanciam hang. Topan tua khanggui a nuntak nadinga hah na khempeuh a hunhun hang pulak den ahi ve. Amen. Tun leitung en ve US, tulaitak US gam thupi pen hi ci kei uh, a lauhuai penpen. Sodom le Gomorrah sangin ni khat ni teh a lauhuai zaw ding. Nu le nu, pa le pa, pasal zong numei piang thei, numei zong pasal piang thei. Lai Siangtho ah Pasian in nu le pa a bawl pen amah bekin bawl i ci ve. Siavuanten bawl thei tua pen Pasian ngel hi lo. Aina, tua Pasian ngel a liu khat na bawl le bangci, a piangsak Pasian a nial hi ta na hi ve. Aina le, tua hanga tu laitak hun nunung a lauhuai mahmah hi ta. Mi khempeuh Pasian utsiat ding, pulpit tung luah nuam ta ding. Tua hanga Timothy bangin, Paul in Timothy te kiangah gen tangtang, Peter in thu umte kiang gen tangtang. Hun nunung ciang Jesu mihing hang pai hi cih nialna hong tung ding hi ci ta hi ve. Jesu pen tangthu hi, tua bang hi kei. Mite in amau i pumpi deihna sia a zaknop ding thu a cialcial hun hong pai ding ta hi ve. Tulai tapidaw ten bangci hauhna khawng bek za nuam, Jesu thu kiza nuam nawn lo. Bangci le pawlpi khangto ding, bangci le biakinn a hoih pen nei ding, bangci le a sungte mite in suai song muh nei a, tuate sungah Pasian a lung a dam hi lo hi. Haggai Lai Siangtho sim leng, Haggai Lai Siangtho kamsang Haggai Topan a hopihna, leitungah a kimu thei inn le lote pen biakna hi lo, biakna lamin a cihteh na sungah Kha Siangtho tenna lamin kipuahpha in, kikhel in a ci ahi ve. Nang le nang kipuah in, na inn lamin, a inn lam ma a lengngah zute 50 bang a om ding, a pai a et le 20 bek na om. Inn lam dingah a bulpi a phuh khit ciang a pai le a upmawh zah sangah a tamzaw na om. Tua pen bang, leitung inn Topan a gen hi lo in ah, tulaitak leitungah biakinn tampi kideih, a hoihzaw kideih, nate a sensang theithei kideih. Tua pen leitung dawimangpa zetna hi. Topan tua a bei thei ding leitungah lam kenla, vantung ngam na tunpih ding pumpi, keimah sihna zo a tho a, ka minthan vang le na luah ding pumpi lamin a ci ahi ve. Tua pen ka biakinn hi a ci ahi ve. Kha Siangtho tenna, na pumpi aina. Kha Siangtho tenna pumpi susia ding maw aina, suihlun bang a siam lo ve na ci vua. Tua hanga tuni kikhel in, hong ciah in, na pumpi lamin Kha Siangtho tenna ci ahi ve. Topan billion in inn lam un ci lo hi ei. Tua na billion a inn lam nading pen a mangthang pumpi hi, pumpi Kha Siangtho tenna lamna nei in a ci hi ei. Amen. Tua hanga note in bangci, puan lum ding na lei uh hang, na puan uh lum thei lo, kei kiang pang lei ve vua a ci ahi ve. Aina le, an na neknek hang na ngil vah thei lo, kei hong ne ve vua, vah ne ve nuteh a ci ahi ve. Amen. Tua hanga Topan biakinn lamin a cihteh hih biakinn lamin a gen hi lo ahi ei. A Kha Siangtho tenna pumpi kipuahpha inla, Topa adingin na pumpi ah Topa vangliatna kilangsak in. Amen. A tawpna dingah a uplah dan maw, dena i gensa hi ei. Johan a lian 20 pan i sim ciangin ah, Thomas in um lo. A khang, a lamdan dan en leng maw, Topa deihna khat om ahi ve. Nungzui 12 ah Topa kilang in, Thomas om lo, bang hanga kua pai ahi tam? Aina, pawlkhat ten bel ngasa siah khua pai tam, amah ngasa siah hi lo ahi ve. Peter bang a pai le ngasa siah hi thei. Aina, nungzuite khia kilah cianga, 11te tua Jesu kilakin amah om lo sese. Tua pen bang hanga om lo sese? A ni ngiat nite Jesu hong kilah kikte a nungzuite i 11 pan Thomas tuamsat cipciat se. Bang hanga Peter sam lo, bang hanga James khong, Johan khong sam lo a, a tua Thomas i up lohna aman koici thei a? Kuan va ngen ahi tam? Na ngaihsun ngei vua. Peter khong mai ngel dei ve. Phil vit vut ahi te maw? Na kilah kik lai-in nong kilah cih la Thomas om lo, um zo keng Topa ci, a yang tawh kikal Peter le Jesu kimu ci lo hi. A yang tua Thomas up lohna pen Jesu in koici thei ahi tam? Tua pen kha nasepna hi ve. Amen. Tuni Topan zong hih mun a tu na uplahna Topan hong tel lua. Thomas a up loh ciang, tua a um lo pa tungah Jesu mahmah kipulak ngiat hi vaw. Amen. Tuni lungkham mangbanga muanglahpi a na om laitak mah Pasian ka hi cih. Miten Pasian lamdang nasepna mu nuam. Zingkhua na vakna khong en lecin, mi zingkhua vak thei lo tampi a, kei zingkhua ka vak. Topa nang ompih na hi ve. Amen. Ka lungdam hi cih ding ahi ve. Tulaitak laibu ka sim khat, The Image of God, Pasian i limpha, tua sungah a atna munah mi i piana kal li banah i lutang piangin kal li a pha nai lo a nu gil sung panin ah vantung a ciah kik zong mi tampi om hi ci. Tua ka simteh ken bang phawk kei, Topa, a piang nai lo, a piang dinga kal khat kal nih nu gil sung pan zong a vantunga ciah om lawmlawm a, kei tuni kum 40 vala nungta, na hehpihna kei a di lamdang na e, na thupha hi ve. Amen. Tuni ne kumte en lecin Pasian vangliatna ahi ve. Um lah muang lah pipia i nuntak laitak mah hih kei Pasian hi ngei cia. Pasian pen huan na lamdang khong a mu dia Topa deih loin, nangma tung mahmah na nuntak sungah Pasian ahihna a mu dinga aman a deih ahi ve. Mi tung khawng kinga hi leng na lamdang om na delh den kei din ahi ve. Pasian ut lo. Kong pai kik ciang min tua teng Jesu kilang tua bang tua bang hi ci di. Buai kei vo ci le lai ve. Amen. Sabuai tungah zing na thawh ciang niangtui hai khat na hawp teh, Pasian nang tungah a thokik Topa hi ciang kilang hi le lai ve. Nitak ankuang na um theihna zong Pasian in nuntakna hi ci a nangmah na innkuan sungah hong kilang ahi ve. En pen a lamdang pia mi tungah va mu nuam den hi ve. Tua Thomas uplahna pana Thomas tungah Jesu a kituam lah mah banga tuni inah a umlah nang le kei tungah i masuan khempeuh, i khutmah khempeuh ah, i zingvai khempeuh ah, i zun i vai inah Topa a om hi ci a Pasian omna sungah, aw ka Topa ka Pasian. Tuni inah nangmah leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno thokik taktak ci cih Thomas in Peter te ngen tung pan um loin Jesu tung pan um ahi ve. Amen. En i tate khawng crusade bawl ding piangthak ding, crusade bawlbawl a piangthak ahi cia piangthak lo ahi ve. Pasian mah Samuel bang Topa in hopih ei Topa ci. Siampi Eli kha tai pheng hopih na hia ci. Thei lo. A theih kei hanga tua hopihna in Pasian ama tua kipulak hi le lai ve. Encounter with God i cih tua hi le lai ve. Amen. Tuni na nasepna khawngah Pasian nang tawm khawm hi ci amah kipulak lak hi ven. En mu thei lo ve hang. Job in zong a ci ve, ka ngei khawng a tangtang paipai ken mu thei lo. I kha mit a hong a, i kha bilte a hong di Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Ding to ni. La khat sa ni ZBC a maw. Pasian i cih pen amah eimau mahmah i nuntakna sungah a nungta Pasian hi ei cih mite tung khawng pa Topa deih lo, amah mah, amah mah eimau mah in i nuntakpih i Topa ut ngiat mate. Bangmah man lo mah a gina lo mah tungah Thomas a kipulak bang tuni nang le kei tungah zong Topa hong om den hi. Tuni a za ngai mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam huai hi, nang kong del hi, keimah hong hon ka Pasian aw, keimah lungdamna a lianpi, mi tung ngen lo om khat vei lai lungdam huai hi. Lungdam huai hi, nang kong tel ni, keimah hong hon ka Pasian aw, keimah lungdamna a lianpi, mi tung ngen lo om thei ding maw? Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu'n ka mawh hong phel zo hi. Thungetna zia a hong hilh hi, nisimin hong lungdamsak hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu'n ka mawh hong phel Ka lungsim aw, lung ka nawn ken. Ka lungsim aw, lung hi mawk hi ve, na ci uh a. Tuni tuiphumna lai lo ahi maw? Ka lungsim aw lungka nawn ken. Amen. Ka lungsim aw muanglah nawn ken a ci ahi ve. Amen. Bang ciang a muanglah vive ahih ciangah hih la phuakpan, ka lungsim aw muanglah nawn ken, hih thupha kiptak khawl ta in a ci ahi ve. Upna sungah kituiphum phum hi pai ve. Ei tuiphumte bel tuiphum ni bek ta sa dih mawk hi cia, tuiphum dih nei kei leng kisa lo dih vaw. I lungsim tawng a sa ziahziah ding, ka lungsim aw lungka nawn ken ci ding maw? Ka lungsim aw lungka nawn ken. Ka lungsim aw lungka nawn ken, hih thupha a kiptak khawl ta, Topa kiang pan lungleng nawn ken, a pha khempeuh nei hi. Ka lungsim aw lungka nawn ken. Ka lungsim aw lungka nawn ken, hih thupha a kiptak khawl ta, Topa kiang pan lungleng nawn ken, a pha khempeuh nei hi amah. Ka nuam hi, ka nuam hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu'n ka mawh hong phel zo hi. Thungetna zia a hong hilh hi. Nisimin hong lungdamsak hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu'n ka mawh hong phel zo hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu'n ka mawh hong phel zo hi. Thungetna zia a hong hilh hi. Nisimin hong lungdamsak hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu. Lungdam ko ziahziah nei, ka lungsim lungka nawn ken. Topa tungah awng ziahziah nei. Halleluiah, ka lungsim aw lungka nawn kei in. Topa in thupha khempeuh nei hi Topa. Aw nangmah upna Topa, khawl in Topa nangmah nungta Pasian. Nangmah hoihna pulak ngiat ngei Topa. Thomas bangah ka muan, ka muan lo laitak Kha Siangtho aw, nangmah kote sungah, nangmah ompih bangin a tangte thupha pia Pasian. Topa nangmah na hoih phat ding na kilawm hi Topa. Amen Topa. A muanglahna tangte, kote lakah Topa na neu mite, Topa sa lungsim zawngkhalte, lamet beite sungah nangmah kipulak den Pasian Topa. Tu mahmah kote laizangah nangmah hong muang ngiat uh hi Topa. Aw ka innsung ka vangah zong nangmah hong muang ngiat uh hi Topa. Um lah nawn lo a nangmah um taktak a. Aw Topa le ka Pasian Topa, a thanemna tangte thang ding a, aw Pa a lunglengna tangte nangmah lamet hong pia. Nangmah sungah lametna thak, nangmah sungah lungmuanna thak Topa, nangmah Kha Siangtho hong muang ngiat uh hi Topa. Aw nangmah na hoih phat ding na kilawm hi Topa. Halleluiah, Pa Pasian na min phat in nangmah hong muang ngiat uh hi. Tawma bang ka nuntakna sungah kong up lah kong muan lah laitakin Topa, nangmah pakpai ngei lo, nusia ngei lo Topa hi ci Topa. Oh, halleluiah, Pa Pasian Topa. Nangmah hoihna pulak ngiat ing ei Topa. Nangmah vangliatna pulak ngiat ing ei Topa. Um lah bangah ka nuntak laitak, muang lah bangah ka nuntak laitak, piang thei ding hiam ka cih laitak, oh, kong up lahna khempeuh Topa, Kha Siangtho aw, nangmah muang Topa. Oh, Thomas na kipulak bangah kote tua Topa nisimin hong kipulak den Pasian. Nangmah hoihna teng musak den. Ka khut ka khe mah nangmah kipulak den. Oh, Pa Pasian ka sung ka musakna khempeuh nangmah kipulak den Pasian Topa, lungdam hong ko ngiat uh hi Topa. Amen, halleluiah. Oh, amen, halleluiah. Halleluiah. Ka lungsim aw lungka nawn ken, hih thupha kiptak khawl ta. Topa kiang muang lah nawn ken. Um lah nawn ken. Tuni nungta Pasian, sihna sung tho Topa hi. Kiptak khawl ta, Topa kiang pan lungleng nawn ken, a sih ciangin thupha pia ning. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu. ngaihsun ka maw hong phel zo hi. Ni ngetna zia a hong nilh hi. Nisimin hong lungdamsak hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu'n ka maw. Nambat thumna i awpi tawh sa dingin, nambat thumna i sak khit ciang a tawpna thu ngen ni maw, sak kik sa nawn lo lu. Lungsim aw, lungka nawn ken, hih thupha a kiptak khawl tan, Topa kiang pan, yes, lungka nawn ken, halleluiah, thupha khempeuh. Amen. Khatvei lai ka lungsim aw, lungka nawn ken. Ka lungsim aw, lungka nawn ken, hih thupha a kiptak khawl tan, halleluiah, Topa kiang pan lungleng nawn ken, a pha khempeuh nei hi. Lungsim takpi tawh ka ciamsa. Lungsim takpi tawh ka ciamsa, nisimin ka ciangpha pha ding. Amen. Lungdam huai bel hih kiciamna, ka sih ciangin thupha Khatvei lai, lungsim takpi. Lungsim takpi tawh ka ciamsa, nisimin ka ciangpha pha ding. Lungdam huai bel kiciamna, ka sih ciangin thupha pia ding. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu'n ka maw hong phel zo hi. Thungetna zia a hong hilh hi. Nisimin hong lungdamsak hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu'n ka maw hong phel zo hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu'n ka maw hong phel zo hi. Thungetna zia hong hilh hi. Thungetna zia a hong hilh hi. Nisimin hong lungdamsak hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu'n ka maw hong phel zo hi. Thomas banga Jesu khong a thokik mah hiam cih zong a muanglah tuni om ni ei. Jesu om takpi hiam, Pasian nungta takpi na hiam ci-a tuni a muanglah zong om ni ei. Tuni Paul in ah a nungta Pasian, van le bawl Topa pen i muh theih singkung lopa, nisim thupiakna khempeuhte tungah Pasian le tawntung Topa ahihna hong kipulak den hi ci ei. A umlah Thomas tungah Jesu kipulak tektek hi ei, nu le pa, u le nau. Ka lungsim aw, umlah nawn ken. Ka lungsim aw, muanglah nawn ken. Tuni hih kiciamna kiptakin ah thupha pia in ah ka lenlen ding a, ka sih dong thupha ka pia ding hi ci ngiat hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni pulaknate tungah thanem mite ading Topa, nangmah nungta Pasian na hihna, a hong kipulak Pasian Topa na tung ka lung uh dam ei. Thomas banga Topa a umlah, hong muanglah vive hi ung ei Topa. Kong muanlahna khempeuh hong maisak inla, ka sih dong uh ah Topa thupha pia a lungkimna, lungnop khamuanna tawh tuni na tate mimal kim inn lam hong zuansak ding Topa na tung lungdam hong ko ngiat ung ei. Tuni biakpiakna sungah nangman hong ompih na, nuamsa kipanna lai zang tawp dong gualzawhpih, hong ompih, hong tonpih ngiat Topa lungdam ung ei. Ka kal thakte, ka ni thakte thupha pia ngiat ung. Nangmah khut makkhia mahmah hong pangin zingvai hong hawmin, ka gal ka sate hong dosak ding Topa nangmah tawh lungdam ung ei. Mai nipi ciang zong phatna biakpiaknate nuam taka zang ding thupha hong pia in. Nong gualzawhpihna hunte lungdam hong ko ngiat ung ei. Thumngawmpa Pasian khat ahi Tapa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna thupha le hong nusia ngei lo hong ompih tawntung Kha Siangtho kilawmtatna in tuni biakpiakna a pia neu pen pan a lian pen dong tungah, online pan hong za ngai mimal kim tungah, a pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong tungah, tu le tawntungin a hong omkhawm tawntung ta hen. Amen.